Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж муслъымэнхэ, Алыхьым и нэфӏ къыфщыхуэ, Алыхьым диузэщӏ, Алыхь закъуэм и гъуэгум дытримышкӏэ, Алыхь закъуэм дытхуигъэкӏуауэ дэ ди гъуазэу, ди пашэуэ, ди пэрытуэ диӏэ Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым бегъымбар лъапӏэм и сунэт дахэм куэдрэ дытригъэт дыпсэухукӏи ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэфэща, дэ къыдипэса, ди натӏэм къритха дуней ӏыхьэри хьэлэлу, дахэу псоми Алыхьым дигъэгъуэтыж. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэу дэ дыкъэзыгъэщӏам тхуэгъэзауэ ди хущытыкӏэу щытын хуейр сыт жыпӏэу укъыщыщӏэупщӏэм и деж, дэ тхьэусыхэр ди куэдмэ, гъынанэр ди куэду щытмэ, Дгъэзэжын хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыджиӏа псалъэхэм. Дэ дгъэзэжын хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм игъэува лъабжьэхэм. Абы дэ къыджиӏам, абы дэ дызыхуишэну хуейм сытым дежи хуэфэщэну дыхущытын хуейщ. Нобэ мытхьэусыхэ лъэпкъ ди лъэпкъым деж щегъэжьауэ дунейм теткъымэ. Дытхьэмыщкӏэщ, лей къытлъысащ, ди щӏыналъэ дгъуэтыжкъымэ, ди ӏуэхур зэӏыхьа, ди пщэдейр зэрыхъунур тщӏэкъымэ, дыкъызэрекӏуэкӏынур тщӏэкъымэ, дотхьэусыхэ сытым дежи махуэ къэскӏэ. Дыхуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм ди ӏуэхур ихъуэжыну. Ауэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ ди ӏуэхур ихъуэжын ипэ щӏыкӏэ, къытхуигъэкӏуа аят дахэхэм я мыхьэнэм, я тафсирым, и купщӏэм дыхэплъэуэ зыр зым дэ дыдэӏэпыкъужын хуейщ, деущиижыни хуейщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къыджеӏэ, Аузу биллахи минэ шейтӏани раджим, Инна Аллаха ла югъэйиру ма бикъэумин хьэтта югъэйиру ма бианфусихим. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏащ мы псалъэ дахэмкӏэ, Пэж дыдэу шэч хэмылъуэ Алыхь закъуэм ихъуэжынукъымэ лъэпкъым я ӏуэхур, лъэпкъым я щытыкӏэр, езы лъэпкъым щыщ дэтхэнэ зыми фэр-фэру, зырызу фи щытыкӏэмрэ фи ӏуэхумрэ фымыхъуэжауэ. Дэтхэнэ зым и ӏуэхур ихъуэжын щӏидзэмэ, дэтхэнэ зыр Алыхь закъуэм деж игъэзэжын щӏидзэу щытмэ, дэтхэнэ зым Алыхь закъуэр хэтми къыгурыӏуэу щытмэ, итӏанэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ ди лъэпкъри, дэ ди ӏуэхури, дэ дызыхуэкӏуэн ди дызыпэплъэри тхуихъуэжынущ. Ауэ дытхьэусыхэ къудейуэ, дыгъынанэ къудейуэ зыдмыхъуэжу щытмэ, дэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ дымыщӏауэ щытми, Алыхь закъуэм абы мыхьэнэшхуэ иритынукъымэ. Япэ дыдэ ди щытыкӏэр, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, ди диным ди хущытыкӏэр, ди фӏэщхъуныгъэм и хущытыкӏэр дымыхъуэжауэ дэ зэикӏ зыдунэщӏынукъымэ, дэ зэикӏ Алыхь закъуэм хуэгъэзауи нэхъыфӏ дыхъунукъымэ, зыужьыныгъэмрэ дэ ефӏэкӏуэныгъэмрэ къытхуэкӏуэну дыхуейуэ щытмэ, зыхъуэжын хуейщ. Зыпхъуэжу щытмэ, итӏанэ Алыхь закъуэми уи ӏуэхур ихъуэжынущ. Дэ а гъуэгум дытету дыщыкӏуэм и деж шэч хэмылъу куэд зэран къытхуохъу, а зэран къытхуэхъухэм ящыщри шейтӏанращ. Шейтӏанми сытым дежи уэ укъигъэгугъэнущ, уигъэшынэнущ, Мыхъумыщӏагъэ уигъэщӏэнуи абы утригъэгушхуэнущ, ауэ Алыхь закъуэращ зи псалъэ зымыхъуэжыр, Алыхь закъуэращ уэ дуней ӏыхьэри ахърэтри къозытыр, Алыхь закъуэращ уи гуэныхьыр пхуэзыгъэгъур. Шейтӏаным сытым дежи уэ къоущиенущ, шейтӏаным сытым дежи уэ уигъэгъуэщэнущ, уеблэмэ абы и унафэр уи унафи пхуэхъунущ, ауэ ахэр уэ къыплъэмыӏэсын щхьэкӏэ къыбгурыӏуэжын хуейщ. Зи псалъэ зымыхъуэжыр Алыхь закъуэращ, Алыхь закъуэращ псори зиӏэр, Алыхь закъуэращ псори къытхуэзыгъакӏуэр. Абы теухуауи дэ Къурӏэн лъапӏэм дымыгъэзэжмэ, Къурӏэн лъапӏэм демыджэжмэ, абы къэкӏуа аятхэр зыпкърыдмыхыу щытмэ, дэ дыунэхъунущ. Ауэ сэ сыхуейщ Ад-Зарият сурэм къыщыкӏуа тӏощӏ, тӏощӏрэ зы, тӏощӏрэ тӏу, тӏощӏрэ ещанэ аятхэм я тафсирым, я мыхьэнэм куэду кууэ дыхэплъэуэ дэ дытӏысу дыгупсысэжын хуейуэ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Дэ хуейщ зыдигъэужьыну, дэ ехъулӏэныгъи ефӏэкӏуэныгъи къыдитыну хуейщ, ауэ ар къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэр дэ къыдоупщӏ. Мис мы фэ фызыщыпсэу щӏыналъэм деж щыӏэ дамыгъэхэр, щыӏэ гъуэзэджэхэр, щыӏэ щӏэныгъэхэр хьэ фэ фемыплърэ? Ар ейщ къызыгурыӏуэ гупсысэ цӏыхухэм, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Апхуэдэу щыщыткӏэ, щӏыналъэм деж къыщыкӏуэ дамыгъэхэр, щӏыналъэм къыхэкӏ ӏуэхугъуэхэр дэ къэдгъуэту, абы дэ деджэу, абы и фӏагъэкӏэ дэ зыдужьын хуейщ. Зыдужьа нэужькӏи дэ дыкъэмыувыӏэу ар пытщэн хуейщ ди гъуэгум, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэми хуейщ, къыджеӏэ, нэхъыфӏ дищӏыну хуейщ, дэ ди щхьэм деплъыжыну, дэ дызэгупсысыжыну, дэ ди ӏэпкълъэпкъым, Дэ ди ӏэм, ди нэм, ди бзэгум деплъу, абы хэлъ хъугъуэфӏыгъуэ Алыхь закъуэм къыдитахэри абыхэм дигъэгупсысу хуейщ Алыхь закъуэм зыдигъэужьыну. Хуейщ Алыхь закъуэм дэ къыдгуригъэӏуэну, уафэм дэ Алыхь закъуэм ди натӏэм къритха дуней ӏыхьэр зэрыщыӏэр, абы Алыхь закъуэм дэ нэхъыбэу дыкъызэригъэгугъари зэрыщыӏэр. Дэтхэнэ зы цӏыхури еплъынущ дунейм, дэтхэнэ зы цӏыхури ӏэпкълъэпкъым еплъыжынущ. Дэтхэнэ зы цӏыхури дэплъеинущ уафэм. Сыт хуэдэ дуней ӏыхьэ абы щыӏэр жыпӏэу уэ шэч къэпхьу ущыгупсысэм и деж занщӏэу гъэзэж щӏэныгъэм и дежи, егупсыс. Зыгуэр къэбгъэкӏын щхьа, шхыныр къэбгъэкӏын щхьэкӏэ, ӏэщыр, былымыр уэ зепхуэн щхьэкӏэ, ар уиӏэн щхьэкӏэ псы къабзэ уэ ухуейщ. Псы къабзэ къыздикӏыр уафэращ, уэшх уэсу ар уэуэ къохри, абы иужькӏэ ахэр псыхъуэ мэхъуж, ахэр шэдыпс мэхъуж, ахэр хы тенджыз мэхъуж. Ар псори къыздехыр, ар псори къыздикӏыр уафэращи, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм жеӏэ, дэплъей къудеи еплъи, къыбгурыӏуэнщ Алыхь закъуэм и деж псори къыздикӏыр. Абы ищӏыӏужкӏи абы гъущӏри уафэм къызэрикӏари нобэ зыми шэч къытрамыхьэу ар къадгуроӏуэ. Нтӏэ апхуэдэу щыхъум и деж Алыхьым узэрыхущытыр, Алыхьым хуэгъэзауэ уи ӏуэхур щыпхъуэжам и деж Алыхь закъуэм уэ уихъуэжынущ. Итӏанэ дэ ар къыдгурыӏуэн щхьа, нэхъыбэу дэ зыхэтщӏыкӏын щхьэкӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм уафэмкӏи щӏылъэмкӏи Тхьэ еӏуэ. Уафэри щӏылъэри зейр хэт жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэращи, абыкӏэ Тхьэ еӏуэ, итӏани жеӏэ, Мыхэр псори хьэкъыу щытщ, фэ фызэрыпсалъэр зэрыхьэкъым хуэдабзэу. Дэтхэнэ зы цӏыхури мэпсалъэ, зы бзэкӏи бзитӏкӏи мэпсэлъэф, нтӏэ, уэ шэч къытепхьэкъымэ, узэрыпсэлъэфыр. Уэ бзэ узэриӏэр, уэ нэгъуэщӏым и бзэ зэрызэбгъэщӏэфыр, мис апхуэдабзэуи жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Уи щхьэм шэч къызэрытумыхьэм хуэдабзэуи, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ Алыхьым къуимыгъэгугъами, абы шэч хэлъкъымэ, абы шэч къытепхьэ хъунукъым, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Аращи, дэ къыдгурыӏуэн хуейщ ди Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыдита уэщиехэри, аяту дэ дыкъызэджахэри, ди Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар зы махуэ гуэрым жиӏауэ щытащ. Алыхьыр хъуми укъихъумэнщ. Алыхьыр хъуми уи пащхьэ иту къэбгъуэтынщ. Улъаӏуэмэ, уупщӏэмэ Алыхьым елъэӏу, еупщӏ. Уэ угугъэмэ, уэ ущыгугъмэ, Алыхь закъуэм щыгугъ, Алыхь закъуэр уэ сытым дежи екӏуэлӏэжапӏэ щӏы. Мис а ӏуэхугъуэхэр дэ къыдгурыӏуэмэ, мис а ӏуэхугъуэхэр дэ зэдгъащӏэмэ, дэ Алыхь закъуэм и деж фӏэкӏа екӏуэлӏэжапӏэ дызэримыӏэр Хьэкъыу тпхрыкӏрэ, щӏэныгъэр зиӏисыр, щӏэныгъэр Къурӏэным зэрыхэтыр, зыужьыныгъэр дэ сытым дежи ди гъуазэу, ди ныпу зэрыщытын зэрыхуейр къыдгурыӏуэу щытмэ, ди ӏуэхуми зихъуэжынущ, ди лъэпкъми зихъуэжынущ, ихъуреягъкӏэ дэ тлъагъу зэлмыгъэмрэ лейри ари псори кӏуэдынущ. Ауэ дыгъынанэу, дытхьэусыхыу, зыри дымыщӏу, Алыхь закъуэм и дежкӏэ зыдгъазэурэ Алыхь закъуэм дэ гукъанэ хуэтщӏу щытмэ, Дэ утыку дыкъина хъунущ. Гукъанэ зыхуэтщӏын хуейр ди щхьэщ. Ди дыкъэзыгъэщӏауэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм гукъанэ хуэтщӏ хъухэнукъымэ, ар абы и унафэщ, дэ абы дрипщылӏщ. Къыдгурыӏуэн хуейщ, гукъанэ зыхуэтщӏын хуейр ди щхьэщ, гукъанэ зыхуэтщӏын хуейр Алыхьыракъымэ, дэ дыхуейщ, дэ Дыбэкъуэн хуейщ лъэбакъуэ зытӏукӏэ ипэ иту, зыдужьын щхьэкӏэ, зытхъуэжын щхьэкӏэ, дызыхуейр, дызыхуэныкъуэр, димыӏэр Алыхьым къыдиту, дигъэгъуэтыжу дэ гъуэгу захуэм дытригъэувэжын щхьэкӏэ. Алыхь закъуэм и псалъэ зэикӏ ихъуэжкъымэ, абы шэч хэлъкъымэ, ар къызыгурыӏуар ехъулӏащ, ар къызыгурымыӏуар унэхъуащ, ехъулӏахэм ящыщ дищӏыну ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм сэ солъэӏу. Амин. نسأل الله سبحانه وتعالى التوبة والمغفرة ونقول ربنا